हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आपके लिए लेके आ गई एक न्यू वीडियो जिसमें हम सीखेंगे 1 to 10। पर उससे पहले जानते हैं हम अपने रंगों के नाम। येलो, येलो कलर, येलो कलर। ऑरेंज, ऑरेंज कलर, ऑरेंज कलर। Green, green color, green color. Red, red color, red color. Violet, violet color, violet color. Black, black color, black color. Blue, blue color, blue color. Sky, sky color. Brown, brown color, brown color. White, white color, white color. One, O-N-E, one. One. Two, T-W-O, two. One, two. Three, T-H-R-E-E, three. One, two, three. Four, one, two, three, four. F-O-U-R, four. Five, one, two, three, four, five. F-I-V-E, five. Six, six. One, two, three, four, five, six. S-I-X, six. Seven, seven. One, two, three, four, five, six, seven. S-E-V-E-N, seven. Eight, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. E-I-G-S-T, eight.
9 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 NINE 9 1 0 1 0 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 0 10 1 1 ONE 1 2 1 2 TWO 2 3 1 2 3 THREE 3 4 1 2 3 4 FOUR 4 5 1 2 3 4 5 FIVE 5 6 1 2 3 4 5 6 SIX 6 7 1 2 3 4 5 6 7 SEVEN 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 EIGHT 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 NINE 9 1 0 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 0 10 बच्चों, आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।